Kumaka bukata ya wata bokashi ya ushapekala gezena kabina mokana komati. Hatakale mamatanya matana ya kopola tutanda twa witatalo kuzimo kana lokolo mashana eso ajalla makhomona komati pilo aka ukwa bosuku. Aswa hampipane di khawale monse badeng sana khaitseria ituleleng. Le fula haela tala tisa di khoboso la tala utula di rata haya ba ke bona go nentsa ke le felle la mafela makana komati. Ya wata wantena mikini wa mafula bokashi yang haine se ka ona mane suntsane ka mmala ka pasa khami ka bona ka. Akabenze aphela utseba jwang go somanda twa mmadi shopo. Mochezu a shasha ka le keishini ngwana tenjo musalama. Chama tsau a shwa bola masawana matsau ina le mothwana na le ga tolo khotswana batho. Ona sa batho wa tsa di khona ngwana tseba o. Taba ha di tendi tlana di bula la fatso lo kisa di taba ha ona phakala ba mo kana ya moholo. Nnete a ja ngwana mo kwena ntato a hlomphanka ke bana. Bo monna wa moya na ngo bana ka khotsondo ka tsasala ga tsanaka. Ke bala pelo go gong ha makwanyane khaitsadi ya dineo mo ya thathumola le go phelo ma gwadi be hana ntsa phela le ke ala le tsolo so thole sa fa Afrika. Gwadi be ne senthono be a tlo ho duma mo sa mo be ha ke mo batla ke ntse ke mo sokola dile ne senthono ba thola di thope molwanwa. Woi bo kenya motho ha satana mautla mo buisa ka maoto ba nna ne ke sana hano go ka ja kolena. Ne ke sana hano go ba shangana ba ha botjati ba tlatsa male ba bolai ba kgolongwa le solo phako. Le phako o tla thofinga sa ga motshwaro mo holo ka sala ke ba ile le tso pateng. Ya ba ho nyamela le tsa hlama kana makiti le ka ja kolena ntse ke mmatla ke ntse ke batla sethunya se bolai le nya tsa wa ka dibana. Go posa makiti ntse ke se setse mo ga o hona jwale ke ntse ke se tsoma ke so se fumane. O madi mame a jile ntwa le fula mo kana makiti. Bo monna wa mokopung. Na kala kala na ke tlabe a ho ithala ha motlatsi mo tsatsa ka pasa tla re ngwana o simpati. Ha motlatsi pela ha le bona. Moena wa yontsho mo kana makalo ga sha monna wa ka ribana. Ai nyamisa di hloma mele ke sa botsa wana mo kana ntsa le sealo mo entsa so ka mponya mafete community. Ke na ke uku ba itama banna ba ntse ba ga ha o ka swa go se mo sotho tshakela ntwa di ta fela tsa di koriana. A fela ithoballa bo go ba o ke tala ngwana nkgono jala ne jala ke santsane ke botsa wana mo kana mo taitai. Go kana khotso e tla ba teng ha o shile ngwana mamonna. Go bane ke bona mo profeta wa ditwa tsa di koriana. Di ka ile thomitsa ha o bo butina ledi. Le na le tisa la sambanya ka pela mmuso. Ka pela maswala le mapone sala ba tsa khwadi ama bote banna. La bola isa motawa ha go jane ka dipekere le na itshalla. Ya bana fokela na matsolo se tla ma tlhana dinyane la mmata tsao. La thawa monna wa dipofunga ke ga tolo go fanya lota go mati. Ngwana ntsa etsa ka ba shanyana hampi ke yana wa ka te kholo yana motswala hao. Yena wa mona difateng tsa pedi tsela ha botini tapa. Bugu ya le sa tsamana mmatelo gogong ha makwanyane. Ke nyono sa ke thewa me pale ne thati ke tshwana le pela ka maotong. Ke a ngongwa za ke a jethema matsopo. Ha makwanyane ke ba sala le supi monna ha ile fela o ntso le te. Mo bugu yana o ka go ngwatala sa o ka o tsubila tsa wa tshela se mo busa dikulo. Tlanya le mathale le boksa jwatse bo go gwa fa go banna o tshwa 15 e ntso ka le tso. O ba se tswalla se pheto meno ntwa ta go mati. Ha o ka ba mo sa ho mo dumala fatse o tlo ke tella ntso wala we ke matawa. O tlo ke tella ntso tella ntso di kirikata na tsana tsana nthubuku ma go bona bana ba di amantsa ba ga tana le thakatsa ba mma bona jwana se ba ke bude. Fara mo shana so ntwa ke ga ta mwana pile ga tshepe ngwana butinno kwane iwan. Ke tsaba hanta go ha o kopana le matawa o sa twa le tawa. Ha o kopana le marulu sa twa le lo fara mo shanyana. Ke tsaba hanta go mo shanyana ka o hata ntlo go nyana o ka mo tla sebi kaimo mo kopanya bo kola mami. Fugi mene nda twa bo shopa ha ke bua ka wena nka ke talo shori ya bana ithalla. Ha ke shabana nda mo ko mati ke asia ma ba fela tse ka bona ba makate. Ha ke bona go mo ja ga di koriana mo kana tse ki swa ka kai ngwana makate. Abuti a ntsontsonzo le vivi. Jamwana so fela ile le fulla mo homela ile tsa mpata kwane. Ya ga tsidisa mo so pata etse bana ba makate ho talo ka magadi di fedile tsa so tsa ka mponya le tamo. Ya o tla phomola le so fetnya mana to di khona monna wa ka masite ha mo tlai mo tsenga buti a ditanga wa ka masite. Ya hanga ka bana mabitange ke ba ka kata mo gara go mas. Ya ke tla kala bona mo mmilo ma fa mo nthontsha di go ho thata le nnete. Le go tsalla bo haela ni
ngwana ke a tegebela tegebedi ke o kotla ga bo tlhuk hello le ga dithimula kwete di ka getse ngwana tšama ka mpa faila ke duma ka i1 not ka i2 yes